Mi ke ilustrá awe, inkluyendo señor Ryson do Nascimento, ku na vários okashon a duna diferente konseho na Staten di Aruba pa bai den guera ku e hulandesnan pasobra nan tabata in strijd ku e staatsregeling. Awe tambe ta manda un karta na gobernador i mi mi kier kategorisá e tipo di polítikonan aki komo polítikonan oportunista. Polítikonan ku ta mira un oportunidat ora tin un tópiko ku ta difísil pa skohe e banda mas fásil pa sali afó i sali e ora ei serka pueblo bisa nan ta e héroenan. Pero kontrario na esaki, mi idea awe ta pa desenmaskará e tipo di politiconan aki oportunista. Uno cu na 2018 ta bringa e hulandesnan den un mocion y bisa ey mester cambiele. Un otro cu a manda un cantidad di consehonan pa Staten hasta a biaha un tempo cu Staten dunando conseho contrario na locual cu ta exigi awor ki di Hulanda exigi di Aruba. Awe bo ta mira cu nan ta scoge pa un oportunidad pa bay e ora ey den prensa y hasta na gobernador pa busca pa Aruba por wordo presiona den un rijkswet cu na mi parecer no ta necesario pa por paga e 916 miyon florin aki bek na Hulanda.